Okay, Cowboys un Cowgirls, wir zocken Call of Juarez Gunslinger un machen den Wilden Westen unsicher. Pass auf. Da spielen wir natürlich die Story. Un dann nemm ich Neuspiel Plus. Das heißt, ich kann meine alten Fähigkeiten übernehmen. Ich mein, die brauch ich schon auf dem höchsten Schwierigkeitsgrad. Ab geht's. Whoa, easy, boy. Don't I know you, sir? Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. What are you doing here in Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer. Hell, son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories. A couple. Any of 'em true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannack, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody. I heard he collected the tin stars off any crooked lawmen who crossed him. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. Jawohl, un da sin mer jetzt. Alt Bavarian Gunslinger. Un er quatscht wie e Wahnsinniger. Before I tell you why that son of a bitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading Ja, pass auf. Jetzt suchen mer erst mal e bissel Jäger. I had this funny feeling. No, Steve. The other kind of funny. Ja, da mal Kuh. Allerdings macht die keine Jäger, gell? Hallo Cowboys, wo seid ihr? You heard Pat. We need to stay here and keep an eye on the road. That's not fair. We're missing all the fun. I knew those two morons would never let me through. Zwei Idioten, sagt er. Ja, das haben wir gleich. Bin der Idiotenbeseitiger. Das. Is he with us? Kurz und schmerzlos, sagt er. I heard the shots and I knew I had to move fast. Beseitige die Feinde rund um das Farmhaus. Fire at will. Hallo Feinde. They're coming from the Da bin ich. Oh. Hey, we have one behind us. Nur ein toter Cowboy ist ein guter Cowboy. Oh. Mal aufpassen. Die schießen scharf. Allerdings kann ich das genauso, gell? Deckung. Alter. Bescheuert, oder wie? Der ist nimmer bescheuert. Der ist tot. Also, mir klappt das. Ja, da muss ich sagen, der Schwierigkeitsgrad hat in sich. Im wahrsten Sinne des Wortes. Moment, da muss ich weiter oben hin. Ja, Kumpel, kommt die Verzweiflung auf. Was sagt er? Fine Old Whiskey. Geil. Wer? Wer sülzt da rum? Was sagt er denn? 86 Schuss. Whisky. Ja gut, die war leer. Ja, du, ha. Dieser Möchtegern-Rambo. Never around when you need it. Come on! Let's send these sumbitches running! You can't hide forever! Ja, wo is er? Da war er. I'm here. Ja, so mehr. Bisschen Matrix. Ja, is einer. Geht in Deckung. You ain't going nowhere. Ja gut, das Kürbisfeld in Blut getränkt. Ja, da schon ein Händel. Oh, dort is der bröselt. Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest. Ja, wie schaut denn aus? The right position is very important. Personally, I prefer to be on top. Ranger mit Gravur. Indeed, Doc. But where was I? Oh, yeah. Oh, sie kommen. Au, Taxenbrucher. Ui, da fliegt er. A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks. Ja, das war der Blechkiwi. Was sagt er? Ein verzierter Sechsschusser, den mag ich nicht. Mir gefällt der Ranger besser. Through the back door! We got you covered! Geh hinter dir! He's in the... Watch your flank! Oh, Moment. Etwas Zunder. Zur guten Verdauung. Der braucht eine Kugel. You think you can kill me too? Aber ist der blöd, ha? Ja gut, alles abgerissen. It was a bit of a slog, but I finally fought my way Ja, Moment. to the back of the house. Aber jetzt ein bisschen Munition. Damit ich was zum Ballern hab. Ja, pass auf, ich schau mich noch. You'll all be dead, you bastards! Wer? Er? Das ist ein Feind? Ein Freund. Deader than a rat in a trap! And upstairs, I found Billy and Charlie. Schlau wie ein Fuchs, Billy the Kid. Eine Legende. About time, amigo. Ja gut, dann mal ein bissel snipern. Okay, zusammenreißen. Billy's worth $500, dead or alive. I'm fine. Keep this up all day. I think I got one. Shoot that bastard. Where the hell Gary get to? He's missing a lot of stuff. That's when Charlie got him. Er ist ein wilder Charlie. Ja, das war er. Der hört doch der Charlie. Ja, warte mal. Die vertragen ein bissel Dynamit, gell? Oben da. Was ist für einer? Ich meine, ich hab verlaufen. Oh. Was sagt er? Die Biege zu machen. Ich schleich mich. Hol die Pferde aus dem Stall. Au. Those poor sons of bitches are done for. Ja, Buam, das war die Bullet Time. Was sagt er denn? 151 Schuss, ja gut, kann sich sehen lassen. Nicht für einer. Bescheuert. Ja, komm mit dem Schöttel daher. Ja, Buam, schneller als mein Schatten. Schaut denn aus mit dem Wagen noch? I had the stables within my reach. Ja, sag mal, was ist da los? Moment. Machen wir Chicken Nuggets. Ui. Maybe we could treat ourselves. Ja, ja, da fliegt der Gockel. That's when I met Sheriff Pat Garrett. I read that you went toe to toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. Der Sheriff Pat Garrett. Oh. Ja, da muss ich sagen, es gibt ein Duell. Oh Gott. Das Problem ist, darin bin ich nicht besonders gut, gell? Da bin ich zum Scheitern verurteilt. Ja, pass auf. Da muss ich grad ein bissel schnell sein. Moment, anvisieren. Ja gut, liegt schon. In a fair fight. Is that what that Penny Dreadful said? No, boy. That ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. Finally reached those damn stables. Hol die Pferde und diesmal wirklich. Ja, das Händel geht auf Seiten. Mann, do gibt's widder en Händelmassaker. Alla Pferde. Stepped inside. Oh. Last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy. And go on. How did it end? End? Boy, just the beginning. Pat Garrett unehrenhaft getötet. Scheiß drauf. Tot is tot.